Skoi tapen inut RTI klaim bang pu hoilo tasi niligay nagulik suluk samon along a presiden lapen na RTI take klaim bang pulo lapen nili dungu bangke netro pangcho lage vice president lo nagulik suluk samon lake netro pangcho lo lapen pualang li bangke la kupli homosti lo a presiden lo nagulik suluk samon asi pinini litum perangke mai ke pha जैसे मैं पेट के फालम थे बंके ला फैलो जे कार बियांग लोंग रात इली तुम रोंग रूप के दो कदो कभी अकर बिया खाई अंत में चिरोक तक दो नंगी पो फांसी निली पिनीला सो अपहरन के माय के फा असी इली तुम का चिरोक तक ते अजॉयने इली तुम का चिरोक तक ते पॉट इली तुम काय kita jok jibon bang apan ini ngecete imitang akhe hijan imitang amunit akorte muti punu posal si dulu ini ngecet haya join ini tum ke long ya sonta long nune denu tasi la so taksi cetam pui nang litum tasi ni lipini ke cengsi ke la halo non ke dam tang itu krong clear tuar an alam ki ke dosai la ke nili gali ka do ka wetan ninje lo nili tan ninje bom lo la si hala swang tun pini kan ninje ji bangala poilo je ili tumalong national highway 627 national highway 627 Amsoy gate to Hadima Hasawan si laso atuar ke kapalipo tulen lake krong ni atuar lo non kapeleji lasi hala krong ni atuar kapeleji Amsoy gate to la Hadima Hasawan kapeleji lake Nagaon district ta kroy putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district Lapen Dima Hasao a district la district ke thom lapen Meghalaya ta asap o kaparlu chetdo hadak kepede Dima Hasao adungarai lo lasi la swakto waralong ili tu West Karbiang long arada tumta ka cerok tok dunjia pansi ladak ili tum ke klen ke dam nangi koson ma la so pansi cetan senang pusi nili dak perang ke mai ke pa lasi ke cengsi la pelo jela West Karbiang long itu amsoy tu dak doyang mukan West Karbiang long kapuri la so tulen atuar 627 la so atuar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo la si la dak Gazette of India hadak pen nang kai proof ke la ke na kopendelo 9 November 2016 9 November 2016 la lo la pen ilitum dak Karbiang long ta la so long si ilitum ta do dun kong lo la si dak niligi puji bangke la so arong jitu ilitum kapuri dun la so West Karbiang long kapuri dun arong ke la puhai lo nili non na tum han pachini po ke cengsi ke dongka mukam revenue circle long apuri la ke amri sorry nili dia ikha lake okalang dongkam mukam circle Amri development block along kapuri dun la so along kapuri dun ke arong ke la phelo dalinbari ladak alang letung ke toke NC mane non cadastral dake free sorkari along le puta pulong le forest puta kali rat long le puta kali la puson silatum dalinbari long ke tok la pen ako do thula senani nodi arai puri ponpo langteng lapen gila pata lapen hatigor rodhula te NC area sipuri lo lapen borkok late NC area lo lapen plim api lata NC area sipuri lo lake amri blok along lo kapuri lapen ako puthot rang chuna dongka revenue circle thak lo lake chinthong block development sipuri ponpo lake arongamen ke la pelo maisam rong te NC area pusipulo boithalang so 1 boithalang so 2 lapen hongkram 1 hongkram 2 lapen huru bolthor lake moza ke west rongkhang lo lapen rong tara lata NC area huru bolthol lahai lo lapen garu gaw la ke west rongkhang lo sipuri lo ako dothula lake east rongkhang moza la bangke tengkara langso podum pokuri lapen langhan urban lapen pankri gaw urban lapen kolonga east
Kutepi Terangau Dongka number 2 Langsudo Theso 2 Telehor Inglong Parpan Lapen Ramsingau Prilu Harlong Sora Jengkha Kolonga Phelangpi Ampothar 1 Ampothar 2 Lapen Khirni LSM Farm Lapen Ingjin Langso Lamba Pathar Lapen Doyang Muk Khawai Purmoja Lasi Lahai Lo Karbiang Long West Karbiang Long Non Krong Nia Tuar Ke Wang Ji Along Kapuri Dunke Lahai Hello Lasi Halada Kedo Araratum Apanili Pini Kapachini Ji Nanglitum Perangke Hoi Pen Je Nanglitum Patta Ke Long Ji Pan Nanglitum Cebori Dun Ignoi Lapen Arona Teng Koson Siki Klem Neima Lake Sarkulopis Damnote Bang Officer Tum Sinang Tanpo Lasi Lasolong Ilitum Karbiang Long West Karbiang Long Tum Jasemet Pepen Nanglitum non penchisik dunang po hoitu kachisik tanglo plote la tami olam lo setami lahai long patta cikuri dunang ji kopia posin nili la solam ki pudamik ma ke damtang krong fliatoar ke omorsing tiso em revenue in charge alang li bang cipahem fupon pen alang li leadership si Tenzing Rongpi joint secretary kala nasi alang ditum apansi apen mondol turun Rongpi jasemet pet pen turun Rongpi alang tum kadu kawe cera pensi kalili kalang dan along le patta kuri pen rat along le cerai pi anu pusi nili ningi ing tum nasi alang itum han kacisik nai naso bangket do pusi nili aku ke tham chui iglo lapen lada kabang nili anion bang chini pami medelo nasi ke thekeria tum ilitum Karbiang Long ra tum ing cabita je Karbiang Long along pawara bang nang ke batuma nang ke koma mante aron sila puson lumala bang nili chini nedelo athe non nili ke than bom la West Karbiang Long krong ni atuar kapuri pon 627 along ke dak competent authority ke deputy commissioner phansi ki pipon lada ke deputy commissioner phansi ki pipon sitame same road same time dak dima hasao bang ke joint secretary in charge revenue phansi ki pipon nasi hinivet inglong a district along ta kopi posi break dang lo hada ke joint secretary revenue in charge pan pilong competent authority dak West Karbiang Long ke pilong le dat ma lata nili chining tu nasi laso hormu bang je prap jin pen CM tuliram rohang ake hai alang li labang celar nai pusi nili puntu lo deputy commissioner adim ke dake joint secretary ba komat phanma ki pinangi nang letum pimelo athe West long ta non head joint secretary akimi ki pidolo nasi halak tuman pipete pen deputy commissioner pilong nasi ladak ang thekala phelo asam pen hadak hills area pen kapabelek awi pin pu bangke Nogam district kapuri longke additional deputy commissioner phansi hadake kala ki pilu mane competent authority ki pi asi hadak pen inglong asodim koson sinang tum isiat ki wangno ata nili chining tu mante la puson arlu la puson dokok ma CM ake hai tuliram lohang la suka chini dokok ma je ladak kala ki pi aprang Dimapur bypass Michael Timung la pen nona phila national highway 29 along Tenzing Rongpi phan ki pi hut arlu pen kicok kit hitan do ko aposi Karbiang Long autonomous council secretary to man pia head revenue chasan pia head mat nasi halak disi pan piroma la tanil tum rat pen nang pan nang long pen tum chining tum nasi kopia posi la son ke do kok lo la tanil tum chining tum nasi kopi posi nili dak kaning je akhir pangtang rema nili ahok alam si aprang me than lo rar pan than di posi nili thanik lo nasi labang suatuar long nangji pu bangke CM tulira makehai cipiduk pen alang li logot Horen Bay MP ta damlo Delhi Nitin Gadkari phangache tongdam lasi apoto talahelo nang litum phanang peklang lo je alang litum la suatuar long nangji pu phansi kapor ig lo setame nili pudai make kapor i chot long nai pu chot chok long deba pitame kiduk ke la ratum ta adak adona tengpen nang long du nai tasi no het jong nili ningje lo jedak National Highway 29 long package 5 along ke koson lo ne omorsing tiso abang nili non bang arnam plang sita apornang le rok sining nang konglo nili kachinya tengke omorsing tiso em alang li sarpilo la bangke bang arnam plang lo setamen nili ning nang kopo kajok ing tipi package 5 long kajok ing tipi pamen pen penang ana dimdo hisab note long cap bakta sociedad tai ba long cap an amui lerok di la pen omorsing tiso pa ame thangamen tame la son thak si long cap bak do kok tai ba sociedad kom chat tai
lasi nili laso jasimet pen pini ke pha bangke nang le tum chi thik jun tu paja hala puta nang cerai eta hai lai tu lasi laso pasi nili la kaninji iglo lasi alang le tum kinam bulutan te ko man tu si kinam laso long le plot in koi thon kep along le kinam akhorot ko son no lake lake nil tum rata chining tum lo hojo lang li kinam mane sa kinam busita la tum non akimi kinam bulutan te hala da ke do rat ke do barim tum han hoitu ilitum kadreta alam mga chinis ta ang tekawe je pota ke long dam sumpik la tumhan arni pahelat re titi apor hot re titi la puson asi ko pene kapasiksa kapanik na dukoksi hala tum asai jog gesi la tumhan along li abang chipinang at maputa nili alang tumhan akoy waning tum ate ko man amunisi piniarni ni ekuti ke long yedim eglak long ni si ordet ko mamunit asona kilu dulang manonta karabang long ara la pen la tuwara rai kidun asap savet lahai panam chom chom pi phang ko sono lake lasi la son ka cheplang play dev je phasi ves kar bang long arada tumbang la so bangke cherok tok nang pon nang tum patta chikuri noi la pen siam phan tulira me kai phata nili pachining tu je la dak patta bang ki joy ki je towa ratum ke long ya towa dongka sarkulo long pon nai pinoi alang tu ratum ke do barim tum bang patta pachikuri na usin nili ning yeng tu lo lasi la puson ke dam tang ke chok chen di than ulo aku ke wangjen te than chola la silai ke chok che ka du ka heavy group pen ke dam tan tan ni lo omorsing tiso em alang li phan ke revenue and charge pen ke la phan ke la u nang po la phan ke ing ton nang po pusin nili cm ake hai tuliram lo hang phanta nili pachining tu lo athe alang li da ke claim pon ke chok che join ni pini ratum ko alo ni la forlen along ki sumdun la ke ka du ko de chini lo ke open secret pun lo nasi kat duga chini lo nasi ke dam tangan nita lahai chamu saita ke do ilong lo nasi ni le pui bangke ki jusi ke je west kar benglong arat nang le tum aphala a drong amen tan nang than iket lo nang le tum patta chi thik du noi la pen siem handa ku puthot din ke chuni ring tu bangke patta ke long joy ki phan dong kam kam sar kulo long halat da awal cycle pinoi la pen omorsing tiso alang ri phan revenue ayam pen bangke ing than nang pu pusin dili la dak pen ni yeng tu lo nasi pen ya phan ke mai bangke lại lần đi cái paket ang tum hoy ran pan message ke pon pinay si pinay do protest nang tum ali tame em amorsing tiso ami thang amen la pena family tum amen chithap pu approve evidence do man lang la pen paklang jima pakado section 5 along lo la ke section 5 de package 5 la si sub upon it pizza omorsing tiso la ka betang men lo let monsing tiso dong si la iam kalidet puter la chi na lo de sani li chi ni ke iam omorsing tiso lo la hello along le asabet kidu commercial la ke patta number tag number 297 56 la pen section package 5 lo lake package 5 lo la pen omorsing tiso thak thak lo lata alang li long le bangke la ke hem do pusia peklang residential la ke 288 patat pp number 53 lalo omorsing tiso lo lata la pen ako omorsing tiso residential hem do pusia peklang lo nata 163 pp 82 la pata number tag number lo residential private lo nata ako nili la puson pu bange matati si kisik sedet asia sa unal tu apor nang kong lo la lo ri ke asal pi men bangke la lo ho ka job ing tipi la dake ake sarmen alang itu masal buramen si ketop kathalin tipu take commercial 330 pp 35 ne patan number dak number la lo ka job ing tipi la pen
ako omorsing tiso la ta residential alang li hem do pulo paklang private nata hem do lo lapen ako omorsing tiso nata hem do pulo omorsing tiso nata hem do pulo lahai lo dak pata nomor kadu kita dulu nang liga chinia teng tang te upuson sila bangso em omorsing tiso la po an along le upload kachirai long lok la nang liga chinia teng pate kala sinili ratum pen kakinia teng pelutang te alang itu mau kin nam tak tahat sanili puyi bangke kin nam koson si motang ni nielo nili ake ong dunga puisa ke long yadim ake ong ia puisa pen ki kroi ko pia pon ulake ada kalau acquisition bangke ake ong e peni e plot di vet lata alam awi kalau anak plot ke ong ke koson lo tamane hotu alang li em ke lapen nili karjulong de nili long tangang te kawe lake ang te kawe nili kan pacu bae be sta patta bang pipe patta ke do tumanta patta pipe lo alang li tum long si biat po hotu iem long biat po file lo hoi mondol tum long biat po hala so rong so tum pipe asila ana dim ke ong long koson lo alang li pan kin nang ke lake koson si kin nang lo kin nang po sitame lapen koson lo alang li hai ka chini ke asi hotu hala tum kachujor pusame nilipui bangke rong asor asai jogje si lake kachujor nang lo ke nili ta ningang hilo aki komo posake asi hotu patta ke claim awal sai pasung krumo lake adu da chini lo pini bangon pina bangon pula posong dok si dodo asi la son posi hotu alang itu bangke la son chip pinang kong lu putan nili ningjing tung lo sinili la kachitik amen kaningye ji pulen nili kachitik ke bang lima se asak lo rinang chat lo nilimo joksi nangi pulote laso abang nili abeo sakuri po sita lake do nili sa daito chat lo je kajok untipiamen penta do lake nili sa dai chat lo lake non nili he complete baksilong chola ke tong masih tong sekot masih hotu ke lang cicar siksak chat lo asila bangke nili adai chat lo lapen nomor sing tiso men penta long ke bak sociedad hai ba long ke bak 5 lo package 5 long lapen atangkata ladake package 5 ke release ke dak release lo dak release paisa bangke te nili haw bangke pinila hai alam le nili kaningye ji pukali nili jasimet pet ke la west kal 5 6 7 Asi 31st July 2023 an ke lake 4 len paisa package 5 6 7 an lake package 5 ke 47 crores 24,000 lo lapen package 6 ke 165 crores lalo 16,000 lapen package 7 ke 44 crores 76,000 lo lake asi package 5 jasimet pet pen nili ke 47 crores ke release elo lake joint account ada account na long si dolo lake joint secretary long si lasi da lasi ni lim muheta ningi lo isi wet alam lo je alang li pan bang la da ke do bang ke intil jira wajet po ate 1956 itu guidelines itu national highway guidelines la pen right to fair and transparency pala so guidelines hala tak tadu 2013 long ta intil et nei ha revenue office damsi revenue office pan arju etsi dak munit pan apatta kuri nangji pusi dak ke tok do guidelines lasi guidelines ke alang li tum follow kuri de pin lo lasi nilai pui bangke la so bangke chok chilo ke wang jiar ni bangke intir jir na fokusi nili ningji thaning tung lo na porlen butha em omorsing tiso ke chopang len polam penang klang lo la pen che song printa dolo lasi la so butha omorsing tiso an kan sai pi bang le la Karbiang Thomas Council ben ta tante Karbiang Thomas Council kachari tumas tame keja tumas tame la bang so long kachira dumdu seperti mana kali nona bangke la sinili pini mu penta than lo than le thole just met pet penge hala national highway 627 two lane hala so puthak sili tum ching lai sitame to nang le tum la so lam ta asap che than na je ladak ke chok che do o pusi aprang prang ta nili ta ning lo kapre ka song ta bang che song mom lo la si la so hormu bangke chok che pusi non ta nili ka ning lo alang li pan la so pu pen bangke revenue pu pen bangke pasunang po pusi cm pan pachini lo non ta aprang ta la si ladak bang jong si la puson claim bom pulo tang te
ilitum kaduk weta karbeng long rat tung ta asai jok je ma tha nang kok po cm ake hai tuliram rong hang ta kachirap dum do kok ma po bangke ilitum ma tha nang kok po lasi karbeng long rat tum nang le tum isi lam chini ing loi je non ilitum dak ing ni woi hut la pen karbeng long non ka pheri mi me akrapson ke thenai ke land and revenue la revenue land long le phela putakalo akarapson ke the nailo akuti kuti atangka daksi karapson non ke dulu asi morning ka pek than thuna se dorok ha o jangthu ke sordim dol duli all india limited dakta la dakta ki duya chance thepik asi adake mu chi than thuna ka prek hot la pen ako som thak saksi dimapur bypass four lane la talo la dakta a chance dopik lasi lahai thak thak lo pengke dam tangan adolo lasi solar pota la tak corruption lo lasi longle phela bang tum jase me pet pen ka cherai ni bangke ing tang kring pen rat tum si cherai nei lasi longle phela halo non pini pen na corruption ke then nai ke lasi la ke chok che do potong mo pen li than lo ke hoju dc phan la tong dak competent authority pidet ma joint secretary tum chok che tong mande hadak a power ka che jordun ma asam lo power ka che jordun ma la sutani yeng tung lo lasi la ke political alam Setanili dak development along ka cerap do ko masi asap ni nang kopo je development kar biang long do ulu pu development ke to war ke claim dele development kali ka prek align ta ka ching thur do nei asila dak ni li si ni yeng tung ke je kar biang long west kar biang long pen MLA seat pli do da plita BJP si hide delo BJP hide delo la pen ha ka chini dun ili tum bihek ma ka chini dun ta kar biang long ing long asopan HD a minister I si dak pi me bu isido sitame nona bangke ladak bang plita minister ave ili tum awanta hadak bang si cherai de la sila ka develop atutong ka paprang bong loma ka papi loma la bangke rasniti pusat development lo se cherap lo asedak inu da montri dolo pelotang te la alang li tadak penang kacing thura muke claim long po claim tek po sitame la sovar sai bang awe delo ta ha got tibi dam kok lo so dak sa sinona ko disi pan pitu delo la sila hai bang le tum MOU cetok delo MOS cetok delo aku cetok thuang ong a power bang dam thuang ong puma la tanili ka chini nelo la sike thekere phana pyung tung dong je montri job hale pinoi rasniti lam nili puya lawe sta ili tumawan pa chohol nang li bang pan pidam detke la ke karbek long thomas council tu rar pan pa clear sikimi je nang tum alam nili tum nang chinde sanil tum development nang nili tum karbek long ara da farman ke nili tum nang po jo la hello